hei , tuhat subscriberit on nüüdseks juba ammu ületatud , aga teie küsisite , meie vastasime . õigemini vastame , aga võib-olla kui te vaatate seda introt viimasena miskipärast , siis vastasime . millal jätkub teie hitsari PR Foodsi juhatuse koosolekutest , tänu sellele ma avastasin selle ettevõtmise . ausalt öelda , see ei ole ainuke , aga meie vaatasime , et ohoh , me oleme actually head content'i hakanud tegema ja siis selgus , et see ei olegi meie . Streami kanali eest vastutavana ma tahan öelda , et sellist jama enam ei juhtu . see on viimane kord . Läänemere kalavarud on vähenemas ja PR Foods ei tea , millal nende järgmine koosolek toimub . Kui ma ausalt vastan , siis ma usun , et Sander lase seal mitte kunagi enam juhtuda . inimesed , kes seda tegid , on võetud vastutusele . mis on teie lemmikmängud ? Tahaks öelda , et PlayerUnknown's Battleground . aga no ma just ostsin endale selle , võib-olla nädala pärast see mulle enam ei meeldi . aga las ma mõtlen . The Walking Dead , esimene hooaeg , kõige parem , see kõige number üks ja ülejäänud on allpool . lemmikmängud , see on nii raske küsimus . muusikat õppinud inimesel on kõige siukse , mis on su lemmikbänd , siis samamoodi mul oleks hädas , nii et tegelikult head mängud , mõtlen . see on tegelikult väga raske asi , mida öelda , ma mängin väga palju erinevaid mänge ja erinevates stiilides . Tetris . miks tema podcast YouTube'e üles ei lae või laivis ei tee ? sellele küsimusele ma ei saa vastata . suunan järgmise inimese Steni poole sulle . sellepärast , et meie kontor on hästi pisike ja see nurk on ainuke , mis näeb selline presentable välja . kas GTA 5 või Hitman ? Hitman , aga mitte viimane . Hitman 2 ja Silent Assassin . ikka GTA 5 . siin ei ole mingit küsimust . Hitman . kuidas level 1 sündis ? ma ei tea . Kui naine armastab meest ja mees armastab naist ja siis lähevad magamistuppa ning 8 kuu pärast tuleb beebisait . ma tulin hiljem , kui level 1 sündis . ja olen kuulnud erinevaid versioone . alates sellest , kuidas mindi magama ja hommikul ärgati leveliga koos ülesse . keegi ei tea , kuidas ta sinna jõudis . suurest vajadusest teha midagi . mis oli teie esimene mäng , mida mängisite , kust tuli mõte teha YouTube'i kanal ? SteelSeries versus Razer , okei , ma vastan järjest . tõenäoliselt kõige varasem mälestus on Sonic the Hedgehog ning see muutis mind inimesena . ma arvan , et see oli tangimäng ka kassettide peal , telekamäng kunagi vana , tõenäoliselt mitte originaal , aga seda sai mitmekesti mängida . ja sai seinu õhku lasta ja siis pidid teise tangi õhku lastma . ma ei mäleta selle mängu nime . ma ei mäleta , kui selle nimi oli , Tanks . ma tahaks öelda Super Mario , aga ma võin räigelt mööda panna . see võis midagi kollase kasseti peal olla , aga tegelikult see vist väga vahet ei ole . igal juhul midagi kollast ja mitte originaali . minu esimene mäng , mida ma eredalt mäletan , mis ma mängisin , oli Plat 2 . kes ei tea , vaadake järgi . või siis Contra äkki . üks kahest , midagi sinna kanti . kust tuli mõte teha YouTube'i kanal ? aga miks mitte ? vajadusest tõenäoliselt . keegi ärkas hommik üles , nii et YouTube'i kanal oli näpus , level 1 oli nimi . mõtet ei olnud vaja , see oli juba olemas siis , kui ma tulin . mis suur vajadus oli teha ? SteelSeries või Razer , mul on absoluutselt jumala pohhu . mitte kumbki , ei ole fänn . mitte kumbki . olen proovinud SteelSeriese klappe . üpris külmaks jätsid . samuti mul oli Razer Heal , läks 2 aastaga katki . Zowi , kõige parem . tegelikult kumbki ei meeldi . miks mitte level 2 , sest et ei ole veel level 2 . äkki meeldib level 1 rohkem ? Come on , mees . oi , täna teete heisti , olete vast tublid , mis sest , et relvaäri on CEO-s . muidugi oleme tublid , aitäh . meeldib see , et meid kiideti nagu , see ei ole küsimus ja see on ilmselgelt läinud võib-olla vale video alla . aga Optimal Ivor Lord , aitäh sulle kiitusest . mis on teie lemmikfilmid ? üks film , American Psycho , absoluutselt . The Room . Apocalypse Now .
Te võite Birdemicut ka vaadata, see on ka päris hea. Kui vana on level 1? Liiga vana. Level 1 saab augusti 6-aastaseks, just level 1 ja mitte midagi muud, sest et me oleme level 1. Teeme nüüd sellised küsimuse küsi. Kas te olete sõbrad või parimad sõbrad? Jah! Ma usun, et me ikka kõik oleme siin sõbrad, kellega parim sõber, kellega mitte. Tegelikult sõpru mul ei ole ja oma vahel mul on vihavaenlased. Kellega? Kas sa oled gei? Okei. Ja sõnaga, Oliver, ma saan aru, et sa tahad siin mingit huumorit teha, et küsida, kas ma olen homoseksuaal või mitte. Esiteks, seda kirjutatakse eesti keeles G-E-I. Sina kirjutad siin inglise keeles, ma oletan, et sa tahtsid kirjutada inglise keeles, siis kirjutatakse G-A-Y. See, kus sa praegu kirjutad, siis sa küsid, kas ma olen võti. Ei, ma ei ole võti. Võti olen raudselt kusagil kellegil mingi asja jaoks. Ei, ma ei ole homoseksuaal, ei, ma ei ole võti. Kui vanat olete? Neiudelt vanust ei küsita. Lemmiks võiks, see on nagu, see on päris hea küsimus, see meenutab mulle seda, kunagi olid need vihikud, kus said klassikaaslastele kirjutada, et mis on su lemmik söök ja mis on su lemmik jook ja siis kõik panid Sprite ja pizza. Vannavaht. Šokolaad. No ütleme nii, et levelikontori lähedal tehakse ühte väga head krõbekana. Ja see võiks olla ma lemmik söök. Absoluutselt. Mis kaamerat kasutad? Andri oma. Sony A7R2. Vaib sult vastu praegu. Kes on su lemmik YouTuber? Einar Kuusk. Ta räägib hästi palju ägedad asju lamedast maast. Väga entertaining. Mul ei ole suksid elukaid lemmikud. Ei. Aga mida ma vaatan, on ikkagi level 1. Ma vaatan ainult level 1 videoid. Need on kõige paremad videod. Need on mu lemmik videod. Ma soovitan neid. Ma olen soovitanud neid oma perele, oma kallile tüdrukule. Ma soovitan ka teile. Kui noorelt alustasite mängimise ka, ma arvan, et ma võisin äkki 4-ne olla. 4-5-ne, kui ma esimest videomängu mängisin. 6-7? 10-12, mis ma mäletan, nagu ma päriselt mängisin. Varasemalt sai mängitud. Ai, tegelikult ma ikka hakkasin varasemalt mängima. Mingi 5-6-selt. Teleka mänguga kollased kasetid. Tõenäoliselt ta mingi 4-5-6 oli. Mäleta eriti neid aastaid. Sellele noorele lapsepõlvele mõeldes on alati sõike tunne, et sa olid kogu aeg purjus. Sai väga palju imelik asju tehtud ja väga täpselt ei mäleta udunem. Ja millal jõuab kätte ja viiepõhine märufilm? Ma arvan, et see on täie küsimus. Siis kui raha otsa saab inimestel ning on vaja jälle uut filmi. Mis spesifik on sul? Spesifik rim? Ma alles panen kokku oma arvutit. Mul on kodus i5 GTX 1080 4460 16 gigarammi ja 1060 6 gigane videokaart. Nvidia. MSI emaplaat ja 6700K Intel protsessor. Kui palju subscriberid sa enda arust väärid? See oli tonni oma seega mingi oota korra. Mida rohkem, seda uhkem. Täiega. Ma ei tea, numbrit on raske öelda. Kõiki? Midugi? Kõiki. 44 965 hetke seisuga. Oh, pane like ja subscribe ka!